No, I mean, I thought I was done with changing diapers and toddlers and stuff, other than maybe watching grandkids grow, you know, change a diaper for grandkids on a, you know, weekend basis or something like that. If raising another child has been too much, she really hasn't showed it. She does a great job just moving day by day and making sure that that child has everything it needs. Ha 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 ha